Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Sarong 39 anyos na babae arestado sa anti-drug buy-bust operation sa siyudad ng Naga. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Dakop ang sarog nga 39 anyos na babae matapos ang nangyaring drug buy-bust operation kan mga otoridad sa panginot kan City Drug Enforcement Unit sa Barangay Santa Cruz sa siyudad ng Naga. Pasado alas 8:10 kasubanggi. Nabisto ang suspect na si Lolita Salyaw Navarrete, 39 anyos, residente kan Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Nabakalan ang suspect kanin kantidad 1,000 pesos na illegal na droga asin na-recover padigdi ang duwang plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu na may kantidad 13,600 pesos. Nasa kustudiya na kan PNP Naga suspect asin sasangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mayo na nimbuhay ang 24 anyos na daragang maestra kan madiskubre inikan sayang co-teacher sa pinag-aarkilahan na harong sa Sitio Bodega, Barangay Pasig, Claveria, Masbate kan suugmang udto. May malalang tama sa payo ang biktima na iyo ang pinagtutubudan na ikinagadan kaini. Na-recover man sa lugar kan krimen ang sarong kahoy na gamit sa patok na posibleng ginamit sa pagpukpok sa biktima. Posible subuot na pinagpulbaran na lupigan ng biktima, alagad-nagadan kang suspek. Sarong construction worker man ang inaresto kan mga otoridad na itinutok dong suspek sa krimen. Padago sa mga bareta, relocation site hagad kang nagkapirang residentes na apektado kang demolition sa Barangay Santa Cruz, Siyudad ng Naga. Aramot ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa evacuation center kang Barangay Santa Cruz, Siyudad kang Naga, samuyang inabutan sina Mrs. Wilma Ignacio, Leticia Verdadero asin Mrs. Shirley Mirador. Kabali sinda sa mga naka-star sa Fernandez Compound sa sentro ngunyan ka nagpapadagos na demolition basado subot sa korte. Ang tulo may kanya-kanyang istorya kung paano nakaabot sa Fernandez Compound sa Barangay Santa Cruz. Yung inat po, yaong kami sa isla, nagdimulis man, lipat naman po ako. Nag-star na naman may nag-offer po ng daga nga tutugdukan na tugdok naman ako o tungga kay puha naman po kang may sadirin, siyempre mahali man po ako. Ang nakabakal kang harong, si hipag ko. Tapos si hipag ko malipat sa pili, kami ang pinalipat. Ngunyan po, yun na nga po yan, inabot na kami kang kuyan. Sa asosasyon po, parang man kami nag-a-attend ko, yun, nag-asa nga kami na, dahil arog na kayan, haloy pa. Ngunyan, may man po talaga kami posibleng makalipat ng ibang harong ta. Naging istaran lang nga po kami dyan, pigpa-estra lang po kami. May sadiri po kaya nasa ibang bansa. Hulit tamay na sidang malilipatan hagad dinda sa lokal na gobyerno kang Naga, matawan sindanin relocation site. Ay, Yus, pasalamat nga po akong marekon yaon na po ta. Kuyan, kaipuhan mi po talagang marilalo lang ngunyan na yaon kami igdi po sa event center. Kaipuhan mi pong marayan ta. Kuyan. Dawa, so matugdukan mi pong anoan. Primerong pangangaipot po talaga ang istaran. Mayo po kaming may istaran talaga. Yun lang po yan, relocation. Ang hagad ko lang po, nga matawaan man po kami ng po, relocation po itong may sadirin naman po ako ta. Pambainting harong ko naman yan, palipat-lipat. Ang naano naman po ako kang lipat-igdi-lipat dumantas mahali naman po. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padago sa lang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza, Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay.